Assalamu alaikum. Zendilla niki onora hoi faro, yiántu 3 din foijjonto Iran edde Amerikanor dormiyanor mazé lorai bondo accíl. Kintu aziya 24 góntar bútore Amerikane Iranor mazé endilla uggwá hámala goijjé, yáni beci dhoóñr uggwá hámala goijjé, ze hámalar zoriya Iranor mazé beca beci luksan ókkol óiye. Ar hás gorí Amerikane target goijjé de Iranor eskul ókkol, bilding ókkol ar hospital ókkolor mazé. Ar fúañti fúañti Iranor beca beci eskulla fuain ókkol duk faiyé, yáni gáil óiye e hámala ibar zoriya. Ar fúañti fúañti Iranor pablik só aró gura gura beca beci fuain ókkol mori giyé. Ar cúdu Amerikane Iranor ekkán zagat mazé hámala goijjé de no, Iranor anctúan foijjonto zagat mazé hámala goijjé Amerikane. Tobe cé Amerikane Iranor mazé endilla hámala goijjé de óile beca beci manúic marileyó kintu Iran boi no táke. E hámala ibar bodolat mazé Irane yó Amerika loi link goijjé asé de duiyán foijjonto cifot mazé hámala goijjé Hormuz hoó de dorja yíanot mazé. Hás gorí riport mutabek e cif inor bútottu ekkán cifot mazé oin dóriyére borbad giyói. Ar ziín cif asé iín wafes zai giyói faijjé. Te hás gorí yián óiye de aziya Amerikan edde Iranor full update, tarár lorair update, war update. Acá gorí onora fottekkán bála gorí buzí faijjó. Incállah abar dóilla mayanor loire ar uggwá notun video loire. Tuáñttú video ibá bála lage de óile uggwá like do, hámaká channel zodi subscribe no gorí de óile abar subscribe loi bell icon on gorí do, zeén niki ar uggwá video tulile taratari fo fan. Incállah abar dóilla mayanor loire ar uggwá notun video loire. Bála tákiyo, susto tákiyo, Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bye bye.